Kesibukan. Cuma makan, tidur. Nyari kerjaan susah. Taunya mah pengen ngopi. Jadi di warung. Mana juga utang kagak kasih tukang warung. Ah, kamu kasih ya. Nih Pen, kalau pengen ngopi mah nih bagian lu bayar besok. Kalau perlu mah. Tukang warung nggak percayaan banget sama gua. Ya, ya tukang warung. Nasib, nasib. Kadang-kadang sih gua akuin gitu. Kalau orang pengangguran mah ada baik jalannya. Lamun. Gila ada. Emang sih susah mah banyak. Nih gitu gua doang nih susah. Iya. What ayam berisik banget. Ini lu ngasih gua mah gua beli kopi. Emang kalau orang ngagak kemana-mana mah ngerokok ge boro-boro, ape sebungkus setengah sebatang ge sepotong-potong agak ada pisan rokok. Orang mah ada yang ngasih rokok nih sama orang penganggur nih kayak gua. Gitu kagak ada pisan. Iya, mendingan ge namanya gua ngomong begini ge namanya kali aja ada rezeki dari mana, dari wetan, kidul, ngulon, kali ada yang ngasih rokok sama gua. Ya, boro-boro. Ah, daripada gua ngedoblang bae, mending gua ngayap dah. Mana ya? Pancing ini. Daripada gua suntuk, nunggu mancing. Stres, mendingan mancing dah. Dah, taruh dulu dah mancingnya biar enak. Gelar tiker. Kali aja gua mancing. Iya, mancing ikannya dapat satu, kali kena 15. Mancing mah nggak kudu orang nganggur, orang kaya, orang kaya mancing kali aja mujur dapat satu, kali ntar dapat 15. Kalau ikan basah aja di pasar sekilo 25, nah kali aja pun nih sekilo dibayar sama orang kampung, jangan mahal, 10.000 aja. Kalau tarik pancingan 15 lumayan beli rokok sebungkus. Dan gua punya duit, gimana dah cara-caranya makan? Iya, mancing mah ngilangin jenuh, ngilangin bete. Ya, yalah. Kali aja na winter mancing dapat ikan gabus. Ikan apa ya yang ada berkumis? Katanya mah yang berkumis mah lele. Lele kan kalau di pasar mahal, kali itu dapat lele satu, lah kalau udah 5 ton dapat duit. Coba itu hitung aja dewek. Ah, biar rilek. Kali kalau baru tiduran mah mancing, perut lapar jadi kenyang, nyari ikan. Mancing lo siapa? Pen, pen. Wah. Buset. Jadi anteng di empang lu. Suka gua. Ternyata lu di sini. Iya, gua nyariin muter-muter. Ya ge nyariinnya. Dari tadi mancing bae di sini. Itu mana? Bolehnya mancing. Udah dapet? Boro-boro. Dari tadi gua udah dapet. Orang mau jangan mancing bae, usaha kudunya. Ya ilah, usaha mau usaha apa nih? Emang ya gua mau kadang mancing bae. Iya. Usaha mah. Sono usaha, kemarin usaha. Ini mancing. Udah baik lu, jangan di empang bae. Lah lu ngelarang gua. Lu mancing kagak ge. Lu balik nggak lu? Balik nggak lu? Udah lu balik. Lah lu ngelarang gua. Lu suruh pergi. Gua mau bilangin, biar mancing bae, orang mau usaha. Biar selawat bae lu. Pergi nggak lu? Gua rempok nih. Sabar coy, tahan emosimu. Buset, lu ngelawan. Gua balik lu. Ya, gua balik. Kabur. Aduh. Aduh. Emang enak lo, gua kerjain. Tonton terus video asal lucu. Jangan lupa like, komen, dan subscribe.